bienvenue zordi dan Télé Cyprien. Zordi, nout lémisyon, sé dan lémisyon Zèt in zié. Zordi, nou sa voir in lantrepriz, le dernié lantrepriz i rès La Rényon dopi dé zané, tout la fèrmé, la rès rienk inn. Le dernié lantrepriz, in boug, sé in lantrepriz fouétié. Nou sa voir tout suit in ti boug i apèl Balthazar. Sé le dernié lantrepriz fouétié néna La Rényon. Mi di azot tout suit, fransman, dan lémisyon Zèt in zié zordi, nou sa voir tout suit Balthazar. Li va ésplik anou an koi i konsis son métié. Apré la kriz ke la shavir lantrepriz, Balthazar la pa lès tonbé lantrepriz de granpèr an pèr an fis, li la désid reprann lantrepriz. É zordi, nou fé in ti reportaz si li dan nou Zèt in zié. Bonjour, prézant amoin. Donk, voilà, moin sé Balthazar. Donk, oui, bin, donk, mon lantrepriz, sé lantrepriz fouétié, sé dernié lantrepriz i rès La Rényon, mi na 49 an. Donk, a la suit ke la kriz ke la fé tranm nout lantrepriz, donk, apré la kriz kardiak mon papa, donk, ma désid reprann lantrepriz fouétié. Bin, sé koi lantrepriz fouétié ? Sé, nou, sé in lantrepriz, nou kré bann fouèt pou bann paran, bann marmay i ékout pa. Donk, par rapor a sa, donk, ma repri lantrepriz mon papa. É ma la inov in ti pé avèk le tan, ma inové in ti pé. Donk, zordi, an gro, mi prézant azot in ti pé le bann kréasyon ke nou fé. Mi prézant azot tout suit. Voilà, donk, mi prézant azot inn, sa sé in fouèt an boi forzé. Donk, sa sé du boi de pavoyé. É le boi de pavoyé, lé an boi forzé, sé in komann ke nou la fé pou le moun. An zénéral, le fouèt pavoyé, i vann plis an périod d'été, kan la pli i tonm for, la ravine i koul. É marmay i fé kroir i sa zoué vélo, alé oir, li la fine ariv dan le fon ravine avèk son bann kamarad. Donk, par rapor a sa, donk, sé le fouèt le pli vandu an périod d'été, koi. Donk, apré, i fo pa pansé ke, parske sa lé fé an boi forzé, i fo pa pansé ke le fouèt lé fé konmsa, dirèk, non, an fin de kont, kan nou fé in fouèt, kan nou fé de fouèt, an fin de kont, i fo anou le prénon, le non, le dat nésans, le momon, parske sa, sé in fouèt ke nou mèt a 3 zour, pandan plèn lune, desou la lune, parske an fin de kont, fo linstin, le momon, i rant dedan le fouèt, an fèt. É par rapor a sa, bin, kan nou la fine fé sa, nou donn le momon, bann marmay i fé kroir ke, voilà, zot i fé kroir zot lé antrin zoué vélo, alé oir, zot la fine ariv dan fon ravine, demi touni pou nazé dan lo èk zot bann kamarad. Donk, par rapor a sa, kan le momon i sézi son fouèt, bin, le fouèt i amenn ali tousèl desi bor la ravine. Voilà, é apré, sak lé bèl èk sa, sé ke nou na lopsyon atann in instan desi. Sétadir, le momon la pa bezoin alé dan fon la ravine pou rékipèr son marmay. Le marmay i mont tousèl, é apré, mi di, oh, bin, li gingn son galo. Donk, par rapor a sa, sa sé in boi lé trè vandu an périod d'été. Le boi la, parske bann marmay i manti in ta, fé kroir i sa zoué vélo, é ou fine ariv dan fon ravine. Donk, par rapor a sa, apré sa, sak lé bèl èk li, li dégaz in bon parfin osi. Sétadir, le bann marmay, li koné pa le boi de, le fouèt pavoyé, bin, kan li gingn dé troi kou, bin, li koné listoir le fouèt par kèr. Apré, lodèr le parfin li dégaz, bin, i fé konprann bann marmay koman demoun lé antrin kas zot ki pou alé ramas pavoyé pou fé le poiv ansanm. Donk, par rapor a sa, tout sa, sa néna in bon listoir dèrièr. Apré sa, nou travay osi avèk, an périod de, sa sé plis an périod de skolèr, sé le fouèt pèsh. Parske le fouèt pèsh, kan marmay i tonm kriz atèr, pa anvi d'alé lékol. Donk, le fouèt pèsh lé in pé pli soup. Donk, kan le momon i rant dèrièr, i ékout fouèt pèsh, bin, mi pé dir ke li sava lékol, li gingn la ront dovan tout le moun, bin, li sava lékol. Apré sa, pou bann marmay lé in ti pé pli kosto, la po lé parèy graton, kan ou tap bann ti fouèt koman, le ti fouèt fé pa léfé dsi. Donk, par rapor a sa, nou néna osi, nou travay bonpé avèk le fouèt filao. Lé in pé pli épé, lé in pé pli kosto. Donk, mi vé dir, kan marmay i gingn dé troi kou konmsa, é roulo i mont dsi, bin, mi pé dir, li rès trankil, koi. Apré sa osi, nou la fé osi dé koli, nou fé osi dé koli, in koli pak, 60 éro le koli pak. Sétadir le koli pak, sa i anvoy an Frans. Sétadir, sa sé le koli, néna tout le bann fouèt dedan. Donk, par rapor a sa, mi di, le koli pak, kan li sort La Rényon, li sort an Frans, parske laba osi, néna bann marmay kréol, é i vé pa tro ékouté. É bann momon lé dan sité, i di azot rant zot kaz, i fé kaz zot tèt. Donk, par rapor a sa, nou la fé in koli, i apèl sa la, la ton dada. Donk, le koli a la ton dada, kan i ariv an Frans, bin, mi pé dir, i mèt bann marmay droit. Donk, par rapor a sa, nou fé dé koli. Donk, lé koli a la Ton Dada, super koli, ou na plizièr modèl dedan. Apré, se modèl konmsa, sak lé bèl, sé ke ou pé mèt ali osi an sujé de dékorasion de kaz. Sétadir, marmay, avan de mantir, kan li ariv dan le salon, li voi sa, bin, i donn pa li lanvi de mantir. Apré osi, nou na dot kalité osi. Apré, nou travay in ti pé osi pou bann madam, é zot bonom i plane dan zot do. Donk, par rapor a sa, nou travay osi bonpé lé mansh piosh. Parske mansh piosh, pou in madam, lé méyèr, ou koné pa, son bonom lé par la avèk in not ti madam, donk li sézi son mansh piosh, donk mi di, voilà. Apré, pou lé bonom osi, nou fé, nou apèl sa le boi Goldorak, parske si le bonom li ariv son kaz, li voi la min son fanm lé konm in gro larmoir, konm in gro Golgotrèz, donk a la min, li gingn pa. Donk, par rapor a sa, nou na bonpé de demann osi. Domoun i vien oir nou, i demann anou bann boi konmsa osi, pou korij in pé bann zafèr la. Donk, par rapor a sa, voilà koi, bin, moin té kontan, mèrsi, é lé bèl la télé Cyprien. É voilà, marmay, zordi, nou la parti oir in fouétié, dèrnié néna La Rényon. Bin voilà, kan mèm la di. Apré sa, mi voudré dir tout le moun mèrsi de suiv amoin. Mèrsi, big up tout le moun, big up La Rényon, big up la Frans, big up bann kréol an Frans. Amenn in ti pé shalèr a ma manièr pou zot. Big up tout le moun, big up le monn antié, big up partou, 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 partou. É sirtou, in kouzin dan fon Mafat, mi oubli pa li, tout bann domoun Mafat, Salazi, Silaos, big up azot. É nou aprésié ansanm. Mèrsi tout le moun.